Oke teman-teman, kalian pengen tahu bagaimana bunyi balon saat meletus ketika dipendam di bak pasir? Kita ambil balonnya dulu. Balonnya ini warna pink, ini balon polkadot warna kuning, ini balon warna ungu emoji. Kita ambil peralatannya dulu ya. Kita coba warna pink dulu ya teman-teman. Yuk kita pendam dulu. Bagaimana bunyinya sambil didengarkan ya teman-teman. Balonnya sudah, wah gitu bunyinya teman-teman. Bunyinya kayak itu ya teman-teman. Itu balon yang warna pink. Sekarang kita coba balon yang warna ungu teman-teman. Balon warna ungu yang bergambar emoji ya teman-teman. Mari kita coba teman-teman. Sambil didengarkan ya teman-teman. Wih, balonnya sudah keluar teman-teman. Gimana bunyinya itu teman-teman? Sambil dipendam lagi teman-teman. Wih, bunyinya agak keras ya teman-teman. Sekarang kita ambil balon yang terakhir ya teman-teman. Wih, bentuknya bentuk berlubangnya teman-teman. Sekarang kita ganti warna balon warna kuning. Ayo kita pendam teman-teman. Ayo kita pompa lagi teman-teman. Wih, untuk bunyinya tidak keras yang ketiga teman-teman. Yang lebih keras itu yang nomor 2 ya teman-teman. Bunyinya cuman bek, cuman gitu ya teman-teman. Jangan lupa di subscribe, like, dan komen. Mohon maaf jika ada salah kata teman-teman. Tunggu video selanjutnya. Bye bye.